ngaihchiatnak a zaw a fakmi a tongmi hna le a ṭap a hrammi hna lakah ngandamnak a kan petu le Bawipa thangṭhat dingin chuah khawhnak a tlang thiang ah a rak kan phakter khotu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing caan, tuzaan lei caan ah kan za tein i ruahṭi awk Baibal cacang kai thimmi cu Luke dal 16nak a si lai i caang hleikuan 31nak tiang a si. Asinain a sau tuk lai ti ka phan caah 27 khan ka van rel lai. Cun mirumpa nih cun a thawh i, A si, ka pa Lazaruh cu ka pa Lazaruh cu ka pa inn ah khan hun thlah ko. Cuka ah cun chuahpi unau panga ka ngei hna i hung kal sehlaw annih tal cu hi nganfah innak hmun ah hin an rat nakhnga lo ralrinnak hun pe hna seh, a ti. Abraham nih cun a thawh i, Na unau hna ralrinnak petu dingah cun Moses le profet hna an um, an um ko ṭung. An chimmi kha na unau hna nih cun an ngaih hna ngat seh, tiah a ti. Mirumpa nih cun a hun leh i, Ka pa Abraham, cucu a za lo. Mi pakhatkhat cu thihnak in a thawh i an sin i a va kal ahcun an nunning kha an ṭhinh ko lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih Moses le profet an bia an ngaih hna lo ahcun mi pakhatkhat cu thihnak in a thawh ṭhan ah a thawh ṭhan ah an zum hlei lai lo, a ti. Tuzing ah kan tlangtarmi cu zumhnak timi kha si lai. Khrihfami nih kan zumhnak zei bantuk zumhnak dah kan nei timi hi tlang ka tar duhmi si. Thlacam hna usih. Dawtnak le zaangfahnak he kan mi Pathian Bawipa, tuzing caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa, atu caan ah na thawngṭha bia chim dingin ka dir. Bawipa, van in na fimnak na thiamnak ka pe law Bawipa, ka hmurka ka hin nangmah i phuang ko. Keimah nih thil ti khawhnak le chim khawh ding zeihmanh ka nei lo. Bawipa, nangmah nih a herh na ti bantukin ngaitu le chimtu karlak ah Bawipa, nangmah nih na bia lila cu ka hmur ka ka i phuang selaw Bawipa, chimtu le ngaitu karlak ah Bawipa, thlarau ti hal rawlṭam mi nih thlarau ti rawl an ei khawh nakhnga tiang Bawipa, nang nih ka hmur ka ka hmang law kan pumnak hi kan hramthawk laifang dong tiang kan umpi. Na thawngṭha bia ka chimnak zongah ka umpi law nangmah nih ka hmang law na thluachuahnak ka pe ko tiin lunglawmhnak na chim hun na fa Bawi Jesuh Khrih min bochan zaangfah kan hal ka Pa Pathian. Amen. Sermon chung i kan luh hlan ah tlawmpal tein van chim ka duhmi cu atu kan vawlei sining kan zoh tikah hin khatlei khatlei in thawngpang chia le vei hna hi kan theih lengmang. Hakha lei in nikum hrawng hna kha tluk in ruah a sur i vawlei cimh te hna khuaruahhar minung nih kan ruah bal lomi tiang khuaruahhar hi a chuak. Kha bantuk kha zeicah a si hnga? Khrihfa zumtu kan umnak ram ah khuaruahhar hi a si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin zumtu hna a fale hi nitin kan nunnak ah hin lam a kan hruai. Khatlei in kan van zoh ahcun North Korea lei in zeitin thla si sual hnga maw ti hi kan phang. Khatlei khatlei in zeimaw ti thawngpang chia kan thei la maw ti hi phan thindong in a um. Sihmanhsehlaw zumtu hna nih cun kan zumhnak hi dong lo cat lo in Jesuh Khrih he kan pehtlaih i amah he nitin kan nunnak ah hmaitonh te i kan kal i zeizong te kan tuahnak ah kan duh kan herhmi kan hal si ahcun kan awngminnak si i lungretheih harnak in a kan chuahtu cu kan Bawipa kha a si. Cucaah cun hi Luke thawngṭha nih a ṭialmi kan zoh tikah hin Luke thawngṭha chung i kan hmuhmi zong hin ka dang thawngṭha nakin tam deuh hlei in khi a hrilhfiah a ṭialmi hi a um. Jesuh Khrih chuah vanmi hlasaknak cucun tukhal hna nih vei Jesuh Khrih kha an rak ve i laksawng he an rak vei an rak lennak cu khawh cun Jesuh Khrih biakinn chungah upa pawl he bia i ruahnak hei ti bantuk cucun nu hna rianṭuannak an thil ti khawhnak cucun Thiang Thlarau rianṭuannak mah pawl hi tampi a hrilhfiahmi Luke cauk chung a hlei in a hrilhfiahmi hi kan hmuh khawh. Cu tikah tuchun ah kai thim duhmi cu Hika hin Luke dal 16nak Nazareth le mirum pa mah kha kong kha kai thim duh. Tuchun ah zeilo chonghlang relnak kan chiatmi nih a relmi kha ka thim hnga maw ka ti le mah ka kau tikah ka thinlung chungah um tuk le mah hi ka van i thim ṭhan. Tuchun mah kha kan van rel chonghlang kan van rel khan aw mah hi kai thim lo le kai thim ding te hi an rak rel ve le ai kaih ngai ko khi te ka hei ti. A rak tong thiam ngai. Khat lei khat lei kha ka van komh chih lai. Cucu hi pakhat te a chung ka luh hlan ah ka van chim duh ṭhanmi cu nu hna hi zaangdar retheimi kan si. Sihmanhsehlaw nu hna nih hin thil ti khawh in kan ti khawh tawk te kan nei ve cio hna. Pathian nih talent hi a kan pek cio. Pa zong hi talent an pek cio hna. Cu ve bantuk cun pa zong hruaitu dirhmun ah nan dir kho i nu zong hi hruaitu dirhmun ah dir khawh si i hruaitu dirhmun ah pa dir si ahcun nu zong hi a bawmtu ah kan dir kho ve. Cu ve bantukin nu nih pa nih pastor ṭuan zongah nu nih hin thawngṭha bia kan chim khawh ve, pa zong nih thawngṭha bia nan chim khawh ve. Nu zong nih kan ti khawh tawk tein Pathian lei ah cawlcangh khawhnak kan nei. Mit nih hin mit ka si lo, mit ka si lo, kei cu thil ti khawhmi ka nei lo, mit lawng ka si, ke ka si lo, ka kal kho lo, san ka tlai lo ti si lo. Ke nih hin mit lo in kal si lo ai chuh la le a kal duhnak hmun ah kal kho la lo. Cu bantuk cun pum pakhat ah pum a tlin khawhnak ding le rian a ṭuan khawhnak cu cun mit a um hau, ke a um hau, kut a um hau, hnakhaw a um hau, ka a um hau. Cu ve bantuk cun Khrihfabu ah Khrihfabu pakhat kan sinak ah kan tlin khawhnak ding ahcun Khrihfabu um hau, nubu kan um hau, mino zong kan um hau, mission rian zong kan ṭuan hau, khatikhan Sunday school ngakchia zong an um hau, khatikhan a kenkip fonh i kan cawl kan caang ti lai i kan ṭuan ah khan mah kha Khrihfabu tling kan si. Pathian rianṭuannak ah kan rianṭuan a tlingmi si. Mission tiang kan ṭuan khawhnak kha a si. Cucaah cun nu hna zong nih hin kan ti khawh tawk te kan rianṭuannak dingah hin pa pawl zong nih hin thazaang rak kan pe ve u law minung kan sinak cio ah aho an si kan si cio hmanh ah zakhat ah zakhat a tlingmi ahohmanh vawlei cungah an um hna lo Pathian dah ti lo cu. Hi ah pakhat ah biachim ah tling selaw pakhat ah zeimaw a bau la, pakhat ah zeimaw a bau selaw pakhat zeimaw a tling la. Khati viar khan an si kan si viar aho paoh an si viar vawlei cung ummi hi. An soisel cio hna, pakhat an soisel la, pakhat nih a soisel bal. A soisel awk he an um, kan um viar, an um viar. Cucaah cun ahohmanh nih ai theithiam i lungkhat te Pathian caah rianṭuan ding kan si. Kan rianṭuanmi kan i hmuitinhmi hi minung ah si loin Bawipa tu ah i zohchih tu kan kawltung kha kan Khrihfabu ah ding tein kan kal khawh nakhnga pakhat le pakhat kan rian khawh ṭuannak in ai soisel i ai ṭhami si lo kan ti khawhnak cio ah ai bawmmi Khrihfabu, ai bawmmi unau, ai bawmmi Lai miphun hmunkhat ah lungkhat tein rianṭuan khomi si hna si lo. Kan rianṭuannak zong hi hi nakin thuk deuh le kau deuh le ṭhawng deuh ni si lai i Pathian zong nih thlong ah kan chuah lai timi hi tlawmpal te ka van chim duh. Cucun nu hna zong thawngṭha chim ah hin siseh, hlasak thiammi an si cun hlasak ah siseh, thawngṭha chim khomi an si cun thawngṭha chim zong thiam hna u. Khrihfa bupi ah rianṭuan khomi an si cun bupi sin zongah ne ah pe hna u sih. Cun mino an si zongah vei nungak tlangval nu an si zongah upa an si zongah kan zate hmunkhat ah khan ṭuanṭi hna u sih timi kha aho paoh nih derthawmnak ah khan thazaang tu i pe i pe in i domhtlai hna u sih timi kha ka chim duh. Khrihfa mi nih kan zumhnak hika ah hin Lazaruh le mirumpa kan zoh tikah hin mirumpa cu nitin a tlonlennak ah a duhduh thil ai ei kho, a duhmi thilpuan ai hruk kho, luk a ngan 16 a hme 19 kan zoh si ahcun hi mirumpa le Lazaruh ruh kong lawng te hi ai ṭial. Va rel ning ka ti ah caan a sau tuk la mitsur hang din ding hi si caah hin a donghnak lei in ka tan. Mah kha tikah khan hi mirumpa le Lazaruh kan zoh tikah hin mirumpa cu nitin a nunnak ah a duhmi thil ai ei kho, a duhmi thil ai hruk kho, a duhmi ei kho, nuam tuk in a tong. Hi vawlei ah hin chambau lo tein tling tein nuam tuk in a um i a hna a ngam. Cun Lazaruh an timi um i Lazaruh cu zawtnak ṭhalo nih a tlunh tikah hin a pum chungah hma hi a khat dih. Zawt a hma hi a khat i a zaw. I kha tikah midam lo si, midam lo nih zeizong a tuah kho lo, ei awk din awk ngei lo, A nung ve ṭung minung nih tuchun voikhat rawl a eimi voi a nun chungah i rin awk ṭha lo. Zing ei ahcun chuncaw ei hau, chuncaw ei ahcun zanriah ei hau. Tuchun a ei i thaizing ah ei ṭhan a hau. Cu bantuk cun Lazaruh cu a zaw. Sihmanhsehlaw rawl ei awk nei lo, a zawt tikah rawl ei awk nei lo. Kha tikah zeitindah ei awk ka kawl lai ti tikah a mirum pa inn ah khin va kal ning law rawl a ei i a cabuai cung i a ṭilṭawt mi khi tal khi va khawm ning law ka paw khim lai. Ka nunnak caah a ṭhahnem lai ti ruahchan khan vai khi kha mirum pa inn ah khan an va chiah tawn. Mirum hna le cabuai cung i rawl ṭilṭawt hi minung nih hin kan ei tawn lo. Ngakchia hmanh nih nan ei lo. Kan chak hmanh ei hlah nu te, ei hlah pa te kan ti hna. Uico nih khin a ei tawn. Sihmanhsehlaw Lazaruh cu minung a si nain nganfahnak a tuar caah zeihmanh a caah a tuah kho lo i rawl ṭilṭawt ei te khan a nung. Kha, kha tikah khan mirum pa nih hin fih na nung va kal hi ziah hi bantuk hi ka inn ah a hon ti zong hi a ti men ko lai. Nang le kei inn ah hin te hong sal kan ti ve hnga maw? Zeitindah kan ti ve hnga? Kha bantuk kha. Kha Lazaruh kha mirum pa inn pawng va kal tikah khan uico nih khan innka hram i a dir tikah khan a hma kha uico nih khan an hiah piak tawn ti si. Zeitluk in dah a va nam hnga, a va thik hnga, fih va nun hnga mu. Kha tikah khan Lazaruh kha minung a si ko nain zeitluk in dah a lung a va fah hnga mu. Sihmanhsehlaw a nunnak kha amah nawl si lo, a sertu a Bawipa nawl a si. Kha tikah nganfahnak in nitin a nunnak ah um. Vawlei cungah khati khan harfahnak, harnak le harsatnak a tongmi rawl ṭilṭawt khawm khan a nung. Kha tikah khan kha Lazaruh dirhmun ah khan minung nih hin van dir selaw kan mithmuh an van dir selaw zeitluk zaangfak khi dah va si hnga, zeitluk in dah bawmh haumi khi va si hnga, zei bantuk mi vanchia khi dah va si hnga. Nihin ni ah Lazaruh le sinah cun nang le kei nih kan van ṭha tuk. Pathian nih ngandam khawhnak a kan pek, rianṭuan khawhnak a kan pek, amah thangṭhat khawhnak a kan pek, amah caah rianṭuan khawhnak a kan pek. Nihin ni ah Pathian caah nang le kei nih teh kan nun chungah zeidah kan i tel ve? Kan ti khawh tawk hi Pathian caah i tel ve hna usih. Pathian nih nihin ni ah damnak, thluachuahnak, rianṭuan khawhnak vawlei cung chawva a kan pekmi ah hin nang le kei nih hin kan ṭhu sawhsawh ko la maw? Bawipa caah kan ti khawh tawk te hi kan ti ve la lo maw? Mit nih kei mit ka si lo ti selaw zeitindah ke nih hin pum nih hin a kal khawh la? Cu ve bantuk cun hlasak thiammi nih Bawipa a thangṭhat lai, phungchim thiammi nih phung a chim lai. Mi zapi caah rianṭuan khomi nih mi zapi caah rianṭuan khawh lai. Hruaitu a si khomi nih hruaitu ah ṭuan khawh lai. Chaw in a pe khomi nih chaw in Pathian lei ah kan i tel awk a si. Kan ti khawhnak kha a kan a kan kip in kan ṭuan si ahcun Pathian caah khan thil ṭha, thil lianngan nihin ni ah kan tuah khawh. Pathian i thlaw a kan chuahmi nih nihin ni an a lakah kan um sawsawh awk si lo. Lazaruh cu a thi. A thi vanmi nih an zuanpi i Abraham puai tuahnak kong ah khan an kalpi. I cun nikhat cu mirum pa zong kha a thi ve. Hi a ngan 16 hin van rel thluahmah cun mirum pa zong kha a thi ve. A thi ve i mirum pa cu hell ah a tla. Mah kha zumtu hna le zumlotu hna i kan i dannak cu a si. Zumlotu Buddhist nih zeidah an zumh? Kan thih hnuah uico ah maw kan i can la, minung in maw kan chuah la, zei ah dah kan chuah la ti khi an i ruahchan. Kannih nih zumtu hna nih kan i tinhmi cu nihin ni ah vawlei hi ah hin kan hong chuak i kan thih hnuah khin zungzal nunnak caah Bawipa he ai tong dingmi Nupi ṭhitnak puai Bawipa inn ah a lut kho dingmi zumhnak mah kha Khrihfami nih kan i timhnak nun thar nun kan thih hnuah kan i tinhmi khoika dah kan kal lai timi kha kan i tinhmi a si. Lazaruh nih hin vawlei cungah harnak tong kho hmanh selaw a vawlei i a harnak kha A thih hnuah cun van ah anih nih cun vanmi nih an zuanpi i Abraham puai tuahnak pawngah an kalpi i mirum pa cu hell ah a tla. Hell ah a tlak tikah khan a lin tuk. Van tuak hmanh u, mei pawngah rawl na chum i mei thingthu kan ti mei i a kan em kan ngal khi a thak a car a lin khi mu. Zeitluk in dah meiphu khi van tuak hmanh u, meiphu kan to i a lin ning khi sa kan em i a vei ning khi van tuak hmanh u. Hell chungah minung a simi mah ti a van tlak zeitluk in dah har lai. Nihin ni an unau hawi dawt ka thih hnu ah hin caan dongh tikah khoika dah ka kal lai timi na ruat maw? Nikhat ah minung cu kan nung i nikhat ah minung cu kan thi ṭhan lai. Nikhat khat ah khoika dah kan kal lai? Caan dongh tikah nikhat khat ah ka nunnak hi di seh khoika dah ka kal lai timi i hmuitinhmi hi na nei ma? Hnangamnak seichiahnak hi na nei cang ma? Mah hi biatak tein kan ruah hau. Nang teh voi zeizat dah na ruah? Kei teh voi zeizat dah ka ruah hnga? Mah hi kan ruah hau. Biakinn kan i pumh lawng a za lo. Thawhlawm kan pek lawng a za lo. Hawi sinah kan i tel lawng a za lo. Kan zumhnak kha Khrih he kan i tonnak kha a fehmi, a fekmi zumhnak a hau. Lazaruh nih a zumh i van ah kai, mirum pa nih a thi i a zumh lo bantukin hell ah a tla. Cu tikah cun Abraham kha Lazaruh kha van chim law a kutdong hi ti ah van hnim selaw a kutdong ti a hnim i a dawh te kha ka kaa chungah van ka thlak seh. Ka dang a carmi hi ai ning deuh la, a lin tuk ka celh lo ti. Abraham nih zeitindah a leh? A thuk tukmi horkuang nih a kan dan. Nanmah lei zong hi kan sinah rat duh hna selaw an ra kho la lo. Kanmah lei zong nan sinah hong selaw a hong kho, a hong duh selaw a hong kho ding kan si lo. Horkuang nih a kan dan. Cucaah cun a si kho lo a ti. A si lo ee, Lazaruh kha van chim ko, ka dang a car tuk, a lin tuk, ka celh bak lo a ti. Cu tikah cun kha zumlotu nih an inmi, zumtu nih an comi, an zumhmi Pathian sinah an zumhnak a lakka a si lomi kha a lang. Nihin ni ah nang le kei zong nih Khrihfa biaknak ah na rianṭuan thadih bu i na rak ratnak, na chawva na lioheu na peknak, Pathian caah na ṭuannak, na retheihnak vialte hi Bawipa nih a philh lai lo. Caan dong ni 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 khat ni ahcun na ca vanram na kai tikah na sui luchin an si te lai. Bawipa thangṭhat si ko seh. Zeitluk man hi vawlei ah na tha ba, na rethei hmanhseh, lungdong lo Bawipa caah ṭuan, na ti khawh tawk i pe. Bawipa he nai pehtlaihnak donghter hlah, cahter hlah. Bawipa sin tu ah khan hmailei ah kaan hmang. Na ṭhawnnak siseh, hmailei cun na sui luchin ngan si lai. Kha mirum pa kha an bawm kho ti lo, an lin a har kha theih tuk. Cu tikah cun Abraham nih zeitindah ti? Nang cu vawlei ah thil puan ṭhaṭha le na duhmi thil na hman dih, vawlei ro na co dih, hnangam tuk in na um. Cucaah cun nang cu a za cang, Lazaruh cu vawlei a nun lioah sifak tein a nung. Cucaah cun Lazaruh cu mah hihi anih a co vemi a si, a ti. Nihin ni an teh, nang le kei hi teh vawlei ah harnak tong sila teh, vawlei kan harnak kan tonmi hi mi nih khat ah cun lawmhnak tiang a kan phakpi tu si. Pathian kan zumhnak ah hmai ah kan fan ding si. Zeihmanh ṭih lo tein kan kal hi a hau. Nihin ni ah Lazaruh le mirum pa tuanbia kan theih bantukin hi nihin tampi kan nunnak ah ṭhathnemnak le a kan cawnpiak lai timi ka zumh. Cun mirum pa nih zeitindah ti rih? Abraham vei Lazaruh kha hei thlah law ka Baibal caang relmi ah khan mu ka unau hna kha unau panga ka nei i va kal selaw va chim hna selaw keimah bantuk hin hell ah an rat ve nakhnga lo an lin tuk a har tuk hi bantuk hi an um ve nakhnga lo va chim hna seh tiah Abraham kha va khi a fial. Abraham kha Lazaruh kha hei thlah ko tiah a fial. Sihmanhsehlaw Lazaruh nih Moses le profet an um ko, profet le vai khi Moses nawl kha bia kha an ngaih awk a si ko. Mithi hi tho ṭhan hmanh selaw, thihnak in tho ṭhan hmanh selaw, vei an sinah va kal selaw an ngaih lo ahcun an ngai hlei la lo, an zum hlei lai lo a ti. Cucaah cun nihin ni ah teh dawtmi u le nau hna, nang le kei nih hin teh kan u le kan u le kan nau caan unau pa zeizat dah na nei? Unau pa zeizat dah ka nei? Kan u kan nau caan teh Khrih a thei lomi caan siaherhnak kan nei ma? Na u na nau Khrih an theih khawhnak ding voi zeizat thla, thla na campiak? Camping hi teh na tuahpiak maw? Asiloin teh an caah zeidah na tuahpiak? Bawipa he an i pehtlaihnak in siaherhnak hi teh na nei piak kho hna maw? Ka nei piak kho hna maw? Mah hi Khrihfa zumtu nih cun nangmah le keimah lawng kan zumh i van ah kan zumhmi Jesuh Khrih kan ton ding hi nangmah le keimah ca lawng ah cun ui a um tuk. Kan u kan nau te a zum lomi an um maw? Kan u kan nau caan te zeidah kan tuah khawhmi um kan tuah ding si. Asiloah zum lotu hna caah hin zeitluk in dah Pathian caah thla zum lotu nih hin Pathian an zumh khawhnak ding caah thla hi zeitluk in dah na cam? Nikhat ah hin na caan zeizat dah na pek khawh? Ni nazi pakhat maw na pek, nazi cheu maw na pek, mi pahra maw na pek, voikhat hmanh pe lo in dah na um? Mah khakha biatak tein zumtu hna nih hin kan i ngaihtuah awk si. Hi Baibal cacang kan rel tikah hin kan u kan nau kan dawtmi te nangmah le keimah lawng cang dong nih kan kan zumhmi kan Pathian Bawipa sinah van ah kal si te kan i ruahchannak kal si te a tang dingmi kan unau kan hawi dawt hi te zeitin dah an um hnga timi na ruat bal maw ka ruat bal maw? Hi caan zeital tuah ding hi tinhmi na nei bal maw ka nei bal maw? Kan neih rih lo si ahcun kan i tinh awk si. Kan i tinh ahcun hi nak cak deuh ṭhawng deuh in kan kal awk si. Kan kal a herh, kan thluachuah a si te lai. A pahnihnak ah ka chim duhmi cu hi Luke a ngan 17nak chungah kan hmuh bantukin thinghmui hna pahra hna kha kan hmuh. Thinghmui zawtnak in an zaw. Hi thinghmui zawtnak hi an zawt tikah hin a hlan ahcun thinghmui zawtnak hi a zawmi hi khua chungah inn ah an rak chiat hna lo. Khualeng hau leng ah hin an rak chiahmi hna minung an si. Minung hawi hmanh ah hin an rel lomi hna bantuk minung ah hin an rak ruahmi a si. I hi thinghmui hna pahra nih hin an kal i Jesuh Khrih kha Galilee hrawng Samaria ram hrawng nih ai chawh ti an theih tikah an kal i lampi in an rak bawh i cucun Jesuh Khrih nih khan tlangbawi sinah va kal u, tlangbawi nih khan nan herhmi cu rak in tuahpiak hna seh a ti i an kal tikah khan tlangbawi sin an kal pah khan an dam damnak an hmuh. Sihmanhsehlaw kha thinghmui pahra nih khan Jesuh Khrih nih damnak a kan pek khawh ti an zumh. An kal Jesuh Khrih sinah tlangbawi sinah va kal u law tlangbawi nih damnak an pek hna lai ti. Nihin ni ah nang le kei nih hin teh damnak kan duh, vawlei harnak kan duh, pastor sinah thlacamnak kan fial. Kan kal, evangelist sinah thla kan cam, Bawipa sinah damnak kan hmuh, kan herhmi thil kan tuah la ti kan i tinh tikah kan hal, a thla kan campiak, Bawipa sinah kan hal, kan hmuh. Hi ah hin teh Bawipa sinah thluachuah kan hmuhmi hi Bawipa sinah zeizat dah na pek, ka pek. Bawipa sinah lawmhnak hi voi zeizat dah na chim, ka chim. Zeitluk in dah kan bau, zeitluk in dah kan tlin timi hi na tuak in kan tuak bal ma? Hi thinghmui hna pahra hna nih hin an dam, an pahra ning in sinain pakua kha khoika an kal ti an thei lo. Minung pakhat cu a rak kir le Bawipa hmai ah khan a ka hram ah khan a kun i Bawipa sinah lawmhnak a chim. Bawipa nih a ka damter ti kha fiang tein theih. I kha tikah Jesuh Khrih khoi minung pakua kha te an dam ve lo maw a ti. Nihin ni nang le kei te Bawipa sinah thluachuah kan hmuhmi ah hin minung pakua dirhmun ah maw kan dir, minung pakhat Bawi sin a dirmi ah dah kan dir. Nihin ah thluachuah na hmuh, thaizing ah thluachuah na hmuh, kan hmuh, nihin kan hmuh, thaizing kan hmuh, nihin ni ah a zaw a fakmi, a ṭap a ai a hrammi le rian a ṭuan kho lomi le a harsami lakah nang cu nang le kei cu Pathian nih ei awk din awk a kan pek. Hi sinah Pathian sinah nichiar te kan nunnak hi lawmhnak a chim dingmi kan si. Lawmhnak chim lei hi kan bang. Zeitluk dah Bawipa sinah lawmhnak hi na chim? Bawipa nih ni ah rianṭuan khawhnak na kan pek, thil ti khawhnak na ka pek. Bawipa kai lawm tiang voi zat dah na rian na dih hnu ah thla na cam. Na tuah khawhmi na awng min tikah Bawipa hi sinah kai lawm na ti le na philh colh ma? Bawipa ka hram ah lawmhnak in zeitluk in dah lawmhnak na chim khawh, ka chim khawh. Bawipa sinah lawmhnak hi chim hi dong hna hlah u sih, cat hna hlah u sih. Nihin ni ah mihar misami lakah dawh ei awk din awk a nei lomi hna lakah daw nang le kei cu Pathian nih thlaw a kan chuah cu fimthiamnak a kawl kho ding le tangka a hmu a tawng kho ding Bawipa nih thlaw a kan chuah. Mah hi Bawipa thluachuah hi a rel thiam hna u sih. Nikhat hnu nikhat kan thluachuah hin a dong sual lai, a cat sual lai. Dong lo cat loin a rel a thiammi zumtu Khrihfa si hna u sih. Hin thinghmui zawtnak i a zawmi pahra lakah pakhat pa cu a rak kir i Bawipa sinah lawmhnak a chim. Bawipa nih a hal. Bawipa nih amah thangṭhat in amah sinah lawmhnak chim kha duh. Bawipa nih amah he ai lo dingin a kan ser. Genesis a ngan pakhat 27 ah minung hi amah he ai lo in a kan sermi a kan si. Amah thangṭhattu dingah a kan ser. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Bawipa hi kan thangṭhat awk si, thlaw a kan chuahmi. Bawipa dawtnak hi nitin kan nunnak ah zeitluk in dah kan i hruk i kan i aih. Kan thil ti khawhnak kan awngminnak hi Bawipa thluachuah si. Hi kan philh lo awk si. Cucun pathumnak ah ka van kal ṭhan duhmi cu Paul nih hi vawlei hi ka khualtlawnnak ram a si a ti. Paul kha vawlei cung i khual ka tlawnnak ram a si a timi cu anih nih a zumhmi fiang tein a theih. Nang le kei nih hin teh vawlei ah hin kan in hnangampi awk si maw? Vawlei hi kan khualtlawnnak ram a si. Hi kan khualtlawnnak ram ah hin khual kan tlawn tikah kan thil kan i bai, kan i ṭhum, a thaizing kan kal ṭhan. Khual a tlawngmi pa nih zeitik hmanh ah hnangam tein a ṭimi hna a ngei kho lo. Nihin ni ah nang le kei zong hi vawlei ah hin kan chuak mi nih khan ah kan kir ṭhan la, kan pum vawlei si vawlei cu vawlei ah kir lai i kan i ruahchannak zumtu hna nih cun mah khi tikah khin teh hi vawlei hi kan khualtlawnnak ram a si. Na chawva hi na thih tikah van ah nai kaipi kho la maw? Ka chawva hi van ah kai kaipi kho la maw? Kan i kaipi kho la lo. Hi vawlei cung kan hman awk ding thil a si. Hi vawlei cung kan chawva hna hi kan i hnangampi sual ahcun a lakka a si sual lai. Hi kan chaw kan chawva hna hi i hnangampi awk a tlak lo. Chaw cu kan hmuh a lo ṭhan kho a si. Chaw kan hmuh hi nak le zong hin Pathian kan i bochan i Pathian hi kan kal ahcun hi nak le zong hin thluachuah a hmu kho rihmi kan si. Nan si. Zumtu hna cu Pathian nih kan hniksak ti amah sin i kan zumh i kan zumhnak hi dong lo cat lo i Bawipa hi kan kal i lawmhnak bia kan chim lo cun an let tampi nak let zong in Pathian nih thlaw a kan chuah khawh i a kan cawisan i hmun makha zong i an pek khawh a kan pe khotu Pathian a si. A min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Bawipa he hin kan kal ṭi hrim hau. Hi vawlei hi kan khualtlawnnak ram a si. Hnangamnak hmun, hnangam in i dinhnak hmun a si lo. Nihin ni ah hin zakhat ah zakhat in kan i dinh thlunak hmun khawh si lo. Kan khualtlawnnak ram a si. Vawlei in kan chuak i Pathian nih vawlei in vawlei in hika hin Pathian nih a kan sermi fale kan si. Kan chuak i ni nikhat ah Bawipa sinah kan kir ṭhan lai, a kan sertu sinah. Hin teh Bawipa na ton tikah nang zei laksawng dah nai pek lai? Zeizat dah miharsa caah, Bawipa caah, Bawipa ram caah zeitluk in dah na ṭuan i kan ṭuan? Bawipa sin kan ton tikah zei luchin dah nai chim lai? Bawipa caah mah hihi Bawipa nih laksawng an pek dingah hin zeidah nai hngak hlan? Hika kan tuahmi hi vawlei ah hmu hmanh hlah selaw Bawipa sinah kan hmuh dingmi a si. Bawipa nih a kan pek lai, a philh lo. Cucaah cun Bawipa ram caah kan miphun caah nitin kan nunnak ah rian ṭuan ṭi hna silaw dong lo cat lo zeitluk kan har le kan thawhbur si zongah thi hna caah si ah mihar bawmhnak si zei bantuk kan thawhbur le kan na cawl na canghnak ah Bawipa ca na ṭuannak ah na lungdong hlah. Lungdong lo tein ṭuan ko. Hi vawlei cung cu kan khualtlawnnak ram a si. Ni ni khat ah Bawipa sin na phak ka phak tikah thluachuah kan hmu te lai. Bawipa nih thluachuah pek dingin nangmah le keimah cu a kan hngak ko. Nihin ni ah na zumhnak hi a lakka si lai lo. Zei bantuk zumhnak dah na nei i zei bantuk zumhnak dah ka neih? Nihin ni ah kan i check ṭhan hau. Kan zumhnak hi teh kan unau caan te siaherhnak hi kan nei kho maw? Tuahpiak duhnak thinlung kan nei kho maw? Zum lotu hna caah zeitluk in dah i tinhnak kan nei? Nihin ni ah na zumhnak ka zumhnak hi fehter si. Fehter si, ṭhawnter chinchin si. Hi nakin Bawipa ram caah tampi rian kan ṭuan khawh minung. Nihin ni ah kan Laimi nih hika kan i pumhnak le kan tuahnak hi tampi zohchun awk tlak zong a um i cucaah dong lo cat loin hi nakin kan miphun hnu ah a ra ṭhan lengmang dingmi zong nih hin bochan awk tlak a rak um ciami hi kan si khawh nakhnga le an harsatnak ah a bawmchan khotu zei bantuk in dah an um timi kan miphun ca le kan zumtu hawi ca hin bochan awk tlak zohchun awk tlak kan si khawh nakhnga chambau lengluang in nan um kan um ko lai. Sihmanhsehlaw kan ti khawh tawk ah hin Bawipa caah kan zumhnak hi fek selaw ṭuan ko hna sih. Vawlei cung soiselnak le harnak zeitluk tam tong ko hmanh si, Bawipa caah thinlung hi dong lo cat lo in pe hna selaw i zuam chin ko hna usih, ṭhawng chin ko hna usih timi hi tuzan lei caan ah tlawmpal te kan zapi dihlak in i ruahṭi awk ka duhmi si. A ṭhami ah cun kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm.